Hodiaŭ mi priskribos kiel mi pretigas kaĝon por mia hejmbesta krabo. Unue, mi jam metis guton en la kaĝon. Mi aldonas muron por grimpado. Mi aldonas ejon por ke li povas kaŝi sin. Mi komencis sekigi la koton. Kraboj bezonas malseketan medion. Mi donis al li akvon por trinki, salan akvon por bani sin, kaj manĝujon. Tiam mi aldonis alian grimpejon. Mi plenigis lian manĝujon. Mi nomas lin Krabĉjo.